Kaka suruh papa parkir, barang kaka mo makang ikang bakar, he. Wih, enak e deng mama. Di muka Amplaz. Kaka bilang, "Papa, katong pi makang ikang bakar, Papa." Makang ikang banya-banya. Uish, wih, enak, uish. Kalo ade, ade ada bobo, ade su bobo deng papa ini. Ade bobo, bapa anak yang cantik ada bobo. Bapa anak yang cantik bobo. Kalo kaka ada mama deng mama.